Khai le tuni-in ah leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte i damkim tek hiam ci-in a masa in ah hong nusiat masa ung in ah, tuni-in ah, tuni pen leitungah ni thupi mahmah lakah khat ahi. Leitung bup numeite ni, International Women's Day maw. Tuni-in ah ei Zomi sungah zong numeite i pahtawina, numeite i lapsanna in ah tuni-in ah ZFU PDF Zoland panin ah PR vaihawmna tawh tuni-in ah hih bangin ah numeite thupitna, Zomi numeite i manphatna gen thei ding hi manin ah hih bang hun hong pia i biakpa Pasian minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tua ciangin ah hih takah hong kihel mate numeite, Zomi numeite i thupitna hong gensak dingin ah pasal tam mahmah, numei zong hong om thei, siamahte maw hong om thei hi in ah, tua ahih manin ah tuni i zak ding kammalte zong, i langkhat pan bil, langkhat pan lut in ah langkhat ah pusuak dingte hisak lo in ah, ciamteh in ah i Zomi numeite pahtawi siam dingin ah kihanthawn nuam leh tuni i zak ding thute zong lawm mahmah hang cih tua kigen nuam masa hang. Tua ahih manin ah tuni i hun paito semsem nuam ahih manin ah, i hunte thungetna mah tawh ap ni in ah, tua dingin ah Malaysia panin ah Pa Dal in ah thungetna ahi zongin ah, aman hanthotna tomno a gen nuam ahi zongin ah Pa Dal a masa pen in ah hun apna hong neihsak nadingin ah Pa Dal zahtakna lianpi tawh a sam hang e leh, Pa Dal nang hun hong laksak o leh. Lungdam ei le, tuni numeite ni mate a kipatkhiat 1900 kum 8 kum bek pana New York pana hong kipan hih numei ni hong pian nadingin mate, sandah pia mi 15,000 bangin ah sandah na piahna pan hong kipan toto. Numeite i thupitnate nidang lai-in kiphawk khol lo zong numei le pasal kinak deidan lo mahmah. A diakdiak ei Zomite zong a tua ci ngiat namte numei thu pen thu a kisim ngiat lo e. Numei pen a diakdiak a ei Zomite a dingin ah numei loin piang het lo napi hangin i tangthute ahi zongin, i paunakte ahi zongin, numei pen a kithusim het lo dinmun a kiom ahih manin ah, hih numeite a pipi sai a mutami mia ni mate hong piankhiatna pen ei Zomite a dingin zong a kisam mahmah le pianthakna mi i bat theih nadingin ah i khanlawh nading step khat mate a thupi mahmahte lakah khatin kei bang ngaihsun ing a, numeite mah i thupitsak ciangin leitung paizia i ettak ciangin ah Adam in ah, Pasian in ah Adam a bawl phetin amah bek om ding hoihsa lo in ah numei mah Eva a bawl mah bangin ah numei lo tawh zong inn kisuang zo ngiat lo ahihna pen leitung mi tuamtuamte thei khangin ei Zomite diakdiak bang bel numei thusim het lo napi hang numei lo tawh inn a suang zo het lote kihi gige in ah, i numeite in ah mailamah naingan yi, sipua yi, lumu yi, a sepsep sa uh ingduen yi mate, minkuan makaihna numeite mah thupi siang gen mahmah le hang bel nu ginate mah i tate mah a gina hi zaw pian mawk, pate bel kisai zo kei maw, tate a kisai zo ning kitawm mahmah in ah numei pil mah tampi tak hong piankhiat nading i Zomi khantoh nadingin mate, i minam khantoh nadingin numei pil tampi tak hong piangkhia a, numeite mah in zong a khuan a yite khaktan het lo a, ei pasalte mahmah in zong amau sepnop bangbang, pasalte kantan lianga mate kiletsakna cihte Khristian vive hihna tawh Khristian Lai Siangtho tawh kituakin maw, numeite in ah thu hong nei in ah amau lungkim tanin hong hanciam leu innkuan sung hi ta leh i khua sung i tui sung mahmah zong a nuam ngiat ahihna thute teci ei innkuan sung ciat ah zong i muhsa hi, i nute tungtawn pan ahi zongin mate i muhsa i telsa tek ahih manin ah tuni a pipi sai a mutami mia ni mate pahtawina numeite i thupitnate pahtawina le a lungdam huai mahmah thu khat le a kisam mahmah thu khat ahihna, lungdamna ka thangahna in cin a mong pau an ka hihna tawh kizui in ah i vai khempeuh i biak Pasian in etlawm tak le picing takin hong zawhpih nadingin thu ngen ni. Van a sang bila om a nungta tawntung ka biak uh Topa Pasian, leitungah mite na bawl a, Adam na bawl khit tak ciangin amah bek om ding hoihsa loin numei na bawl, Eva na bawl mah bangin ka Pasian, nangmah in ka minam sung uhah, ka gam sung uhah ahi zongin, leitung mun tuam gam tuam ahi zongin numeite in amau a ding a luh a khun ahi nidang lai-in ah dan hi nawn loin picing takin numeite in a sepna a omsate, mi masate in a sepsa bawlsate uh ma zomto in ka minam sung uhah, ka gam sung uhah nainganzi hi taleh, sipuayi hi taleh, lumuyi hi taleh, picing takin ma hong pan theih nadingun tuni-a numeite i thupitna a pipi saya miutumi mia nih ah Topa nangmah in a gen ding mimal khat ciat i muk le kamte lungsimte hong zang inla, khanlawhna lianpi a pian nading, minam sungah ki-itzawkna, nute itzawkna, numeite hehpihna ahi zongin, telsiamna ahi zongin, numeite mahmah in zong amau i tavuan thei a, a pasalte uh hi taleh, pasalte limlim i thupitnate zong musiam a, pahtawi siam a, a pian a lan kitelsiamnate a khanzawk semsem nadingin, ka minam uh khantoh ngiat nading le ka gam uh khantoh ngiat nadingin ah numeite mahmah a thakin pilna, siamna, cimna le thuman theihna, thuman muhnate a khantoh semsem nadingin tuni-a kigen ding thu khempeuh Topa nangmah in nong makaih ngiat ding deih in ka hun ka vai khempeuh uh na khut siangtho ah hong ka Topa Jesu min suang hehpihna thupha hong ngen hong ngap ung, nungta ka biak uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei Pa Dal in tuni-in ah leitunga numeite i thupitna a diakdiakin ah ei Zomi sungah numeite thupitna hong gensak dingin ah hi takah a masa penin ah ei Zomite a ding i angtanpih mahmah le i zahtak Pa Kam a masa penin amah U Ham pen suak ai te mate, amah nang a gen ding zong tam dingin ah tua ciangin ah den ciang siamah Lun Lek hun pe ni in ah Pa Kam hun pe masa ni in ah Pa Kam in nang i gen bangbang mate Zomi te sungah numei a pilna neite thu khawng nang a thei pen hong suak ding le nang na gen theih ding tam pen suak ding ai teh Pa Kam nang hun hong laksak aw le. Aw, lungdam ei le tuni takin ah hih bangin hun hoih hun pha ngah thei dingin ah nong seh man un a nakpi takin ah ka lungdamin zong ki-angtang mahmah ing. In ah hih numeite ni thu tawh kisai dingin ah i zaksa mah bangin ah tua tungtawnin ah themkhat kei i ngaihsutna dan ci ni, a thu i themkhat hong gen to pah ning in. Hih numeite thu i gen ding ciangin ah bang phawk dihdih ka hiam cih leh ka sang kah lai, ka college kah lai a lawmte khat za teptep in ken za tep hoih lo thu gen ding ka cih a leh gen mahmah ken nang sang ken thei zaw ing, kei a tep ngiat hi ci mawk e maw. Nang a tep lo in za hoih lohna nang bang thei peuhmah ding. Kei hoih lohna a thei lo a a tep hi keng, a duh a tep hi, tua hi lel ci mawk e maw. Ei zong numeite thu i gen ding ciang amau zah bel thei lo ding hi ve maw, amau i ngaihsutna le ei i gen khawng zong kituak kei kha ka le zong guai hong maisak un la ci hong thum khol pah zezen ing ei. Pen ahi dina i thubulpi a gen kik le hang a pianna hih numei 10000 le 5000 bangin mah tawh nasem tua teng makai a sandah piah cihte a thupi mahmah sa ing tua. Tuate hih numeite pen tuma kum tampi lai peka na a nasem uh, a na yungkan uh ci ding hiam aw, nuntakna, amau nuntak nang bek hi lo innkuan nuntak nanga na a nasem uh. Tua sung tawnin, tungtawnin ah, amau i a khuan ei cihte maw, tua a suahtakna sipuazi naingan yi cih khawngte na na mukhol. Tua teng tawh na na etka kuai cianga lungkim lohna hong piang. Cinin tua pen bang ci nuam ka hiam cih leh Bogyoke Aung San in ah naingan yi a cih maw, naingan yi i cih pen tua bang i tel zawh loh ding zah donga a sang mahmah cih zong hi tuan lo in ah, zong niam mahmah in a thupi lo lua cih bang zong hi tuan lo. Nisim i nuntakna, i nek i dawn, i silh i tena kipan i nisim nuntakna pen naingan yi i cih tua hi a cih dan mah in ah hih numeite i nasep a zonna ahi zongin ah a tuakkhakte uh, a lungkim lohnate uh, a deihnate uh, a thumuhnate uh ci ni. Tua pen taktak ciangin ah naingan yi, naingan yi i cih pen Bogyoke Aung San i a khiatna a gen dan hi leh tua pen naingan yi hlohsiang muhpi khat hi ci-in ah tua phawksak in ah, pahtakhuai le zahtakhuai sa ing cih tua a masa in ah tua gen nuam ing. Tua ciangin ah hih a leitung bup thu panin ah ei Zomi lamah cin a khin suk leuleu lehang i kiphawkpih khol loh hangin ah tuhun ciang ei mi numei sungah zong pilna nei, pilna sang nei. Tununga Facebook khong en leng Doctor Buaih cih ekek khong maw ah nan hong om zeuhzeuh hi. Ki-angtang peuhmah in thu thupi sa in, in mi tawh liangko mi i demna ahi sam loh hangin ah Pasian in ah mite nuai ah, mite nenniam ding sana hong koih nawn lo ci ni. Ko Kawl ei kah lai ciangciang hong hih Kawlte bangin hong i khamtung mi cih hong neu muh peuhmah uh e maw, hong neu muh uh. Ahi zongin ah tuin tua bang hunte pan kipai toto in ah tuin ah a mite tawh a leitung bupi a zahtak thupi a sak khop ding ciang zah sen dinmun pilna nei, panmun nei tampi tak i muh ciangin ah thalawp huai in ah i mailam hoih mahmah hi cih zong amaute pahtakna i piak kawmin ah tua zong i Pasian i thupha i ngahna khat zong i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah Pasian thu tawh themkhat gawmto lehang Pasian i Lai Siangtho sungah numei thupi tampi tak na om in ah tua sungah nih thu hong gen pak leng ah khat pen i theihsa Esther kumpinu hi in ah ama i kumpi ahihna zah khat tawh ama i sep theihna na tangzai in ah na thupi in ah, minamte suahtakna kithat ding pan a beimang dinga kibawl ding pan na na suaktasak cih i theihsa hi. Tuate a neu penpen ah en suk leuleu lehang tua kumpi tawh a kikhai peuhmah Naaman i nasemnu maw tua innteng nasem hi napi in ah amah i thungen a pute tungah a thupuakna, a pi tungah a thupuakna hangin ah a dam thei lo natna, Naaman i natna pen kamsangte tungtawnin ah cidamna a ngah theihna pen tua numeino tung panah a piang thupha na na hi gige hi. Tua ciang za neu ta leh za lian ta leh muantak khatah i om ciangin ah i thu hong kimang, i thu pai ci ni. Esther kumpinu zong kumpi ahi hangin ah na thupi kei leh zong kuan a thu zong mang tuan ding maw ci dan. Tua bang mah in ah Naaman i nasemnu zong nasem hi se ta leh amah i thumanna tungtawnin ah a pi a pute na na a thu na thupi sim ahih manin ah tua bang na lamdang piang. Tua in tua gel kong gen khop ka gen ka deihna in ah i dinmun le i zate zong thupi mah. Ahi hangin ah Pasian i zat theih ding in ah i lungsim le i khanyu ciat ci ni maw. Tua i lungsim i puakpi lungsim hoih, lungsim pha i neihna, Pasian i lungsim tawh a kituak bang nuntakna i neihna in ah, tua in ah na manpha a hong kizang thei ahihna thu tua. Tua zong pen ei, tua manin ah i dinmun sang e, niam e, tua ci e, tua ci lo e cih hi lo in ah, koikoi ah i om zongin ah thuman takin i nuntak a leh, tua tungtawnin ah Pasian maipha om in ah, mite adingin zong thupha om hi cih zong tua Lai Siangtho tungtawnin ah i phawksa i teita zongin ah tuni numeite pahtawi ni ahih manin ah amau tungtawnin ah thupha tampi tak zong lamen i hih manin ah tua thu a pholak le a kihanthawn hi hang ci-in ah tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, ei khamtung Zomite kici ni in ah, den a Pa Dali hong gen tawh zong kizom to in cin, a thu in bel min thu ngaih dan bel ahi lo hang la, i tuak khak mahmah hi e maw. Khangluite in koici dan a thu na ciamteh uh hiam cih leh, a taktak i pate a sih hangin a tate pen tangah lo hi ci e maw. A nute a sih leh bel a tate tangah taktak hi lian hi cih tua ei i paunak ahi lian lo, i thucin khat a i neih. In ah bangbang ahi zongin ah innkuan sungah nute i thupitna mah in ah ma tun zo, tate zong tagah sak lo ci ni. Pate sangin zong huai zo zaw. Tua ahih manin ah i minam bup, i Zogam bup, i Kawlgam bup, leitung bup dong ci ni. Tua banga thupi i suahtoh theih nangin ah i kipatna a bulpi pen i innkuan sung pan hi in ah, tua sung pan ah innkuan hong tawisang zo taktak pen nop hun hi ta leh, dah hun hi ta leh, hong tawisang, hong huai zo pen numeite, nute hi cih thu tua ei i Zomite i kiciaptehna hi, bang thu dang tuamtuam in ah i kineng muh phial ta zongin maw, i thupi taktak tua bang cih mawh dong tuahna nute mah pen thupi penpen hi cih zong i tangthu a i ciapteh gige khat hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah det ciangin zong hi Zomi hi, Zomi hi mawk kei, numeite ni hong pianna cih khawng zong tampi tak zato lai ding i hih manin ah, kei ka lungdam mana hong kihel a hong gen hi ing in, a dang a zaknop tuamtuam cih bang zong ka gen ding zong om tuan kei in. Tuate ka tuahkhakna khat ah thupi khol lo a bat hang a thupi gige khat. Singapore ka om lai-in ah 1991, 92 cih kim pawl hi e maw. Singapore khualai zang a CK Tang a kici inn hoih thupi mahmah khat tua i gei, a min bel thei nawn keng in, tua gei lian ah suai khamzuakna sai khat kiluh citciat e, gutate in a luh leh palikte zong lungchungyi om napi in ah bangci hiam cih leh, a pasal lungchungyi ten a thau tawh kap ngam lo ci e maw, ci lung ngimngim pongin sung phiatphiat pe thei lo ci ni. Tua numei, palik numei khat in pheksak kap lian tua man zo. In tua ai ciang a amau bang mukhia hiam cih leh, ai tua dan khat a ti yi sian yi mata a yi a ciang hi leh numeite pen sung phiatphiat piat tai aw. Pasalte sang i pasalte bel zawi zawa mata a nung a ma ding khawng ngaihsun maw bang maw thei lo. Numeite pen piat tai aw hi ci. Tua thu piangin ah Singapore i palik lawka sung lok zo hi e. Mawk in ah lok zo. Ki a ngaihsutna uh, ngaihsutna a hoih a thak khat ngah ci ni. Ci dan, tua dan a thupi a piang khawng zong tuak kha ngei hi ngei, numeite i a lungsim a manlan dan le a a piat dan pasalte sang kician zaw cih. Tua dan a etteh huai numei khawng zong ka tua khakna. Tua le hi kei tua kei dinmun lian bang tong gen leng hi lai-ah ko gamah Hluttaw ukatha bang numei hi pah lian lel ahi ve. Kician peuhmah. Tua lo ulian lakah zong numei ulian tam mahmah maw kei a, khua pang manin tanamat a pai numei lah tam. Hi lam hi gam a tanamat ong pai numei lah tam. Tuate ka theihna ah Philippine te bang hi Taliban lawkah tanamat sem numei tam peuhmah hi. Ki mipil misiam tam cih ding hi mawk lel in cin. Philippine te bang etteh huai thupi sa in. Tua in ah tua tanamat thupi a cih, ka cih zom in ah bang tua zom to nuam ka hiam cih leh, dena ka gen Singapore ka om lai teng mah hi, innteng nasem pen Philippine te bek kideih ahi ve ci mawk ni. A dangten kin Kawlgam mi khong deih peuhmah lo uh. Gamdang mite tua zah a siam lo, siamsa lo. Amau siam bang hiam aw khat, siamna kei khat, kibangna kei khat ne. A pau a ham zong, ai zong, a bang ai zong cih khat hi in cin ah. Tuate vive in tuhun ciang Kawlgam mi khong i tam mahmah hang tua lai Philippine te vive hi in. Tuate a, a leitung bup ah tua dan Singapore bek hi ken, tua banana mun tampi ah om uh in ah. Tua nasemte in ah a gam sung uah sum amau i a piak remittance maw a, amau tung pan a gam i sum lut ci ni. I naingan sia uh in wei tampi tak a ngahsak pen tua nasemte, numei nasemte na na hi gige hi. Cih dan i gambup tangah a ding zo. Dena ka gen bangmah naman nasem nu ka cih dana hihte zong a za lian hi lopi maw, a mipil a misiam zong hi lo. Innteng inn nasem ahi hangin ah gambup a dingin ah na hoih lianpi a sem zote hong suak uh hi. Tua ahih manin ah bangbang hi ta lehang thuman diktatna tungtawnin ah thupha in zui in ah gam le lei adingin zong phattuamna tampi tak a piangsak thei numei te ahih manin ah amau i cihte na khempeuh amau vaipuak i cihna hi tuan kei e maw, amau tavuan bek cih zong hi tuan sam kei, amau i pan theihna, amau i dinmun nakpi takin ah thupi hi ci-in ah tua kei i tuahkhak le kei i muhkhak le ngaihsutkhak khop zawh. Tua zah ciangin ah hanthotna le ka lungdamna tawh tua zah ciang hong gen hi ning ei, ka lungdam peuhmah e. Ka lungdam mahmah ei, Pa Kam. Thupi mahmah ei. In hih banga nong gensakna hangin ah tampi tak Lai Siangtho ahi zongin ah, leitung thu ahi zongin ah, kicing taka gentehna le thuman a piang, thutak tak a piangte tampi tak tawh hong gensakna hi man lungdam mahmah cih tua kigen phapha nuam hang ei le ah. Tu-in ah Siama Lun Lek hun pia ni in ah, Siama Lun Lek in zong aman ama gen nop bangbang mah tawh, numeite thupitna, tua ciangin ah ei Zomi numeite khat le khat kihanthotna ahi zong mah tawh thupi hi hang. Cia kipan mah tawh Zomi numeipihte na hanthot nop khawng ahi zong mah tawh, na tai nop khawng ahi zong, tua hong gen ziahziah uh le hun hong la uh le Siama. Lungdam ei le, a masa in maw, dena ken bangmah a, ko zani takin ah, hia ko ka siapan hong gen ciang a, kithawi biang bawng ci mai ni maw, in ah ka thei khol lo e, thei khol lo in ah, ko nupite bel hi lo, ko numeite i thupitna hong kipahtawina nangawn zong thei kha lo phial ka hih ciang uh a, phawk kha lo in ah, zani tak Sia Sum Ping gen ciang a, ei Korea panin zong pau in thei leng a cih ciang a, tua dena gen dan mah a thumanna tawh, ahi zong a tua hong pau in kha ka hih manin ah, a masa pen in ah lungdamna hong ko ing. Tua ciang hi dan a, online pan, Zoom pan hi dan a maw, ei mi sungah a zahtak huai mipil misiam tampi tak ah kei bang ka gen, ka thugen pau in cil nai ciang a zong kicing lo mai ding, thugen zong siam hi lo, kei bang maw, thumanna tawh hong pai ka hih bang mah a, den a mai ah i maw padal te hi zong a sia te hong gen teng zong kicing mahmah khin in ah, kei bang tha lakna le bang cia tampi tak ka lungsim sung ah thumuhna thak zong nei khin zaw kei manin zong lungdam mahmah ing. Tua hi ciang a ka thugente zong kei zong numeite i thupitna hi zong a ei Zomite a ding a thupitna khong gen ding hi le zong bel a gen siam ding maw, mi tampi tak mipil mi siam zong om ding. A hiang a tua sung ah a bang ci dia kei a gen siam lo penpen in maw ong gen ding kei cia kicing bel kicing ken cin maw. Ahi zong in ah hih thu ong piankhiatna ding in ah i mai ah i zahtak huai i siate ong gensa bang mah kei zong sanna tak ka theih ciang a, aw na leih la kik, leih la kik cia, aw hi dan a a piankhiatna i a nite ahi zong a a kua ci khong kei tawmkhat ka na etna tungtawn le hi dan a ka thalakna tungtawn a maw, tua tawmkhat kei zong hih ko numei kusa ci mai ni maw, tuni ang pau un thei ka hih manin ah nakpi takin ah lungdamna thu ong ko ing. Den in ah i mai ah i padal te zong ah i sia kamte in ong gensa bang mah a, hih a pipi saya miutumi ni mia nih bel kum 2011 ciang a take a kaung the pho a mata ong piangkhia hi na, tua i numei mata hi a take u te cuah nai ngai lam hi zong in a phephet a mata a te cuah mahmah German numei hi Clara Zetkin a cihna tungtawn a tua numei nu le mate amah i a papi, amah i a thapia mite pawlkhat i thukimna pan a ong piangkhia ahihnate zong ka na et kik ciang ka na mu hi maw. Tua hi na amau zong amau hun lai a pen amau zong kideidanna numei le pasal kideidanna tampi na na om kha hi ding ahi ve maw. Den ciang i siama Lian, i siama Don Lian te khong ahi zong ong gen pilna tawm mate amau lai a sim hat hi na, buk tuta zong tampi ta a nei zaw den ong gen zaw lai dei ciang a kicing in cin. Ahi zong na amau i hun lai in zong aw kideidan mahmah hi kha ding ahi ve cih khat ka lungsim zong a ong om e maw. Hi na amau i 18 yasu, 19 yasu khong a amau zong a tua na kideidanna numei le pasal kikal a pen kideidanna pen tam mahmah kha hi ding ahi ve cih khat tua ka lungsim a tampi tak ong phawk kha e. Ina a diakdiak a tuni banga hi banga numeite i thupitna ni, numeite a kipahtawina ni a ci ciang a ka lungsim sunga hi Zoom mahmah zong numeite mah in makaih ngiat ina tua na Kawlpau khong tawh kigen kha ding sa kei cia kei bang Kawlpau a na kiging kha kei ina maw ka gen nopna ahi zong ina tuni ina ei mi a zahtak hoih mahmah mate leitung bup tuamtuam pana mipil misiam pasal mate hi i siate hi banga kong muh ciang aw numeite nong thupi simna uh le numeite a dinga nong pahtawina uh a lian pen hi pah hi cih tua pen a lian mahmah teci ahihna zong mu pah ngiat ka hih manin ah numeite hun hong pia a numeite hong pahtawi siam Zomi i makaite tungah zong nakpi takin ah lungdamna thu hong gen nuam ing. Dena ka cih dan uh a kei zong internet ah kan et ciang a hih Clara Zetkin a cih nu tungtawn a hong piangkhia amah zong a veina le a lainatna tampi tak tawh ngimna tampi tak tawh a na bawl a kipankhia ahihna mate hi Matkhan ni kum sima Matkhan ni 8 ni a numeite pahtawina ni a pipi saya miutumi mia ni cih a kipiangkhia ahihnate zong denena zong tampi tak za khin ina tua sungah hi amau i a na gelna le a ngimna mate hi ni a piankhiatsakna i tampi tak om in cin ahi zong ina a tom kim cing pian ina thuli khong mukhia ina tua pen bang hiam cih leh denina ong kigensa bangmah hi numeite zong mate nepe kima cin i maw nai ngai ahi zong a nai ngai lungui sibuai teipa ahi zong a pilna siamna lama hi numeite zong pasalte zah dong a siamna mate hi community khat a piang le sak ding zah dong a pilna le ngaihsut siamna a neihnate a phawthuk nading a mate tampi tak ngimna tawh a bawlkhiatna ahihnate ka mu hi. Tua tak a pen a nam a khatna pen bang hiam cih leh a nambat khatna mate hi tuni a ong piankhiatna hi Matkha a ni 8 ni sima a kibawl a pipi saya miutumi mia ni i a dika ama i a main point pi a pen ci maw hi luah phoih si ahi zong a mate hi bang cia le hi nai ngai hi zong dena i gena taih mai hi zong a pipilna siamna nepi nam kima numeite i a gualzawhnate a tihma piuh nading mate gualzawhnate numeite pen khat pi ciang kimangngilh kha thei na i dena i cina kimangngilh kha thei ciang a hi nepe sima mate nepe kana taima tua hi numeite i thupitna numeite i a om i muh ngah a zawhnate zong a tihma piuh nading a tihma piuh theih nading gong piuh theih nading a kivaihawm ahihnate a kiciang a numei pasal le numei mate tantu a khun yi mate a kikim a a khun yi i ngah theih nading pasalte dan mah numeite in zong me piak khuan cei khong ahi zongin ah, tua khit ciangin ah nasepna khat peuhpeuh ah khasum khong ahi zongah mate hi ni tha dan khong ahi zongah a kikim ah i ngah theih nading cih dante, ngah theih nading tua ngimna tawh a kibawl ahihnate tawh, tua khit ciangin ah tun dong ciang mah maw hi en Pasian hehpihna tawh numeite kideidanna pen om khol nawn lo hi i cih hangah pen mun tampi ah tampi tak kideidanna zong na om veve lai e maw. Numeite i bangci dih a pasalte zah a bel na a vek a a pi uh a bel zah a zah na om a ngah nai lo zong na om in ah a khui tampi tak a ngah nai lo tampi tak om lai. Tuni dong ciang mah maw leitung mun tuamtuam ah hian a kideidanna tua khit ciang a hi a champion muhte khong mate tua khit ciang a pawl mun khat pawl pawl a pen tantu a khui kingah thei nai lo, numei i khasum le pasal i khasum zong kibang thei nai lo cih khong pawlkhat ah zong bangci dih a tua bang buainate zong om lai ahihnate mate tua dante a thei nai lo te zong awareness mate hi a pilnate pia thei nading cih ngimna ahi zongin tua khit ciangin ah numeite i numei limlimte in mate kote i bangci dih a kote sungah zong Pasian hong piak bangci dih a pilna siamna thu, ngaihsut siamnate mate kote i sungah Pasian in ah kote tungtawn a sep nop tampi takte mate di thiau taka bangci dih a a khui i pia a a lala bangci dih a lampite honsak theih nading cih ngimnate tawh a na bawl ahihnate ka na bangci dih a zani takin a ka et ciangin a ka muh ciangin a thupi ka sa mahmah hi maw. Tua hi na hi ei a diak diakin a den a i siate hong gen bang mah ei mi sunga bang numeite pen kideidanna pen om mahmah in ah ko i hun ciang nangawn a zong mate tawm khat kizapian e, kizapian lai in a numeite laltak, numeite laltak cih dan maw. A diak diak a ei Zomite sungah hi le zong numeite pen thu hong kisim khol lo e. Innkuan sung khong hi le zong tua no numeite lal dih, numeite lal dih cih pen kizat i zak pen sawt, i zak nawn loh pen sawt lo nai lo ci mai ni maw. Tua hi na tua bangte om nawn lo a mate hi banga numei le pasal pen tun kei ka ngaihsutna bel lai le bel hi pasalte i tungah kan kei dingin a cih dan hi lo na Pasian zahtakna nuai a Pasian i hong piak, Pasian i zahtak kawma i numeite in zong pasalte zahtakna tawh maw hian a pilna le cimna kopto khawma kalsuan khawm dingin ahi zongin a numeite in zong pau khuan mate gen khuan cih khawng zong i neih theih nading cih hi banga hun nong honsak pen nuam mahmah ing cih pen tua ong gen nuam ing maw. In Zomite bek hi lo in ah mun tuamtuam ah zong kideidanna pen na nasa mahmah ahih mana hi banga ong piangkhia ahih manin ah hi banga ong piangkhiasak hi banga a na hanciam uh a mate amau i a khuite mate thoh phawng ngiat a bangci dih a pulak khe ngiat a hi banga a pipi saya a miu tu mi miah nih ci a ong piangkhiasak makaite den a ka gen mate ei Clara Zetkin te khempeuh te zong a masa in a zahtakna ka piak nopna zong gen nuam ing e maw. In tua hi manin a tuni na maw i hi den a i siapa i cih bangma numeite i thupitna gen ding hi leng bel a masa a bel i et ding a bel innkuan sung hi pah e. Innkuan sung hi pah e na den a i siapa i sia ka cih bangma innkuan sung a pen nute pen innkuan i lungtang hi maw. Numeite limlim pen innkuan i lungtang hi. Bang hiam cih leh pasalte in zong a pualam a pai khia le zong inn a tun ciang a tate a mu ta phial zong a zi mu kei le a zi mah zong masa e, kan masa. Tua dan mah a ko tate in zong i pa i mu phial zong a ngai lo a it lo bel hi lo nakpi hang e na. A hang i nu mah mu kei leng pen i lungnuam lo e. I nu i muh ciang a nu aw i cih khak limlim pen i tawldam ngiat e maw. I lungsim sung kha pen bang cia thup nute i manphatna pen bangmah tawh kiteh thei lo hi mai e. In nu i muh mateng kizong bangbang e, huan sung khong om maw, i nu koi teng om maw ci kizong ngiat in a, i ni tun phat lian le pen i nute mah a kilo masa pen ahih manin a, pasalte a ding hi zong, tate a ding hi zong a pen nute limlim, numei cih limlim pen bang bai zong in a lungtang, innkuan i lungtang ahihna pen maw, tua a thak in a tua gen nuam ing. Tua bang in hi in a pipi saya numeite ni cih mate hi ong kibawlkhiatna pen in a numeite pahtawina ni bek hi lo a, nupite, numeite, nute, numeite i thupitnate zong ong kiphawkpih kik ding ni le i lungdam koh ding ni zong ahihnate le tua khit ciang a kisam lai i maban ah mate numeite i a khui i ngah theihnate zong tampi tak lampi tak kihong toto a khui tampi takte i phut toto lai dingte zong bangci dih a hi ettoh kakna ni zong hi ci-in a ken zong ngaihsun ngiat ing e maw. In a nakpi takin a lungdam. Tua khit ciangin a Ken Kawl lai tawh na kiging kha kei ciang a tua hang a Zo ong en kik zel hi ngen a maw. In, bang ci dia hi, numeite pen dena i ken bang a, innkuan sunga pen nute pen bang ci dia innkuan i lungtang hi i cih bang ma, dena pakam i zong gen mate, innkuan sung i nute bang mai tai le, numeite bang mai tai le pen ma zong kihong diak e, ina hi vanvan, hi vanvan zaw maw, ina i nute khong pen ong lungkim kei pian, ong khasia pian le pen tua inn sung pen dai dide pian e, ina i nute khong pen bang ci ong khasia pian le zong innkuan sung i nuntak dan, i kalsuan zia dan khat, i tat i hek dan zan khat ong nuam lo maw. Tua hi na numeite i a thupitna, nupite, nute i a thupitna, tuni nute ni ahi lo zenzen hang a maw, numeite i a thupitna ni a kigenna ni ahi bang mah ina, i lungtang ahi, mate numeite pen i khasia sak khak loh ding mate, amaute mah ong maitai le i dau zong pai zaw ahi bang mah ina maw, i vaihawm dan khat zong, i ma khat peuhpeuh zong kihong zaw le kilawm ahih ciang a, i pate in zong bang ci nute i maitang puak dan mah khat ong en a mate, a lungkim kei pian le a lungkim nading a ong hanciampih a, bang ci numeite, nute mate i ong pahtawi siam theih nading cin zong tua i hi nute i pahtawina mate, nute pahtawina hi lo, mi numeite limlim pahtawina ni a kong thum nop ngiat khat uh hi ci. Ong kigen nuam ing, bang hang cim le dena cih dan mah a, i nute khang ciang khong hi pan lai ciang a maw, kideidanna pen tam mahmah lai ciang a, innkuan sung a pen numeite hi na la kipau ngam mel lo, kidai khikhe cih dan pian hi mawk ahih ciang a maw, tua hi na ko numeite lam in zong pasalte zahtak lohna tawh pau veva ina kan kei ina a tungah cih dan ka hih lo hang ina, no i bang ci dia pasalte i Pasian hong piak pilna tawh makaihsiamna nuai ah nute in zong, numeite in zong bang ci dia kote i kan neih uh ngaihsutna le hi zong en maw, i vaihawmnate ong sang siam a, numeite a ding a zong tampi tak lampi nong honsak semsem lai ding uh cih zong tua ken ong gen nuam ing. Tua khit ciang ina, i nute innkuan sungah a thupit bangmah a, innkuan i zakzak sa mate ina, i zakzak ta sia ta hi zong makaite a gen gen dan mah a, innkuan khat sungah nute i thupitna pen dena cih dan mah a, pate in ong luanmuna sangah nute in ong luanmuna zong tam zaw mate ina, leitung khat pilna lam hi, teipan pia lam hi zong, naingan hi zong ina, biakna lam hi zong, a khangto ding khat peuhpeuh, makai khat peuhpeuh, limci khat suak ding khat peuhpeuh pen innkuan sungah nute in zong tampi tak panmun na nei, nute i pantahna zong tampi tak a om ahi bangmah a, nute i mun khempeuh ah kandah taya mate hi na na, nepe taya pen nute, numeite pen bang ci dia lungtang ahi bangmah a maw, tuate lakah hi a kilang diak a mate hi numeite in zong, hi nepe tai mah, bang ci a luanmu zawh mahmah na maw, amau hi numeite khat lel i cih sam hanga, numeite khat hanga li thu khat mate hi community khat hi zong a, ei environment khat pen piau le zo mahmah hi nate zong, tua gen nuam ing. Tua lakah na mi nih tungtawnin maw, ken ka thalak mahmah na tua ong gen nuam ing. Khat pen kua hiam cih leh, ei teipan nepe lam ah mate hi, a minthang mahmah le leitungah zong amah zong hi, bang ia hi teipan lamah nepe lamah Nobel suh nih a na ngah mate, Nobel suh nih a na ngah numei khat le pilna lam, ama hanga pilna lam a kicheng khat, numei nih i thu gen nuam ing. Tua hi na numeite pen mi mawkmawk hi lo, nute pen nute, bei in numeite pen innkuan i lungtang mun khempeuh zong nepe i cih bangmah a, hi numeite tungtawna pen en tampi tak bang ci di a khui i piak khak lohna hanga zong tampi tak amaute tungtawna a piang ding na tampi tak a piang lo kha bek hi. Ahi zongin a hi leitung level ah i et ciangin a, hite tungtawna numeite tungtawna zong dena ka cih dan mah a, tampi tak na pen a kikhel thei ahihnate pen a masa gen nuam ing. Tua hi, tuate lakah pen hi Marie Curie a cih mate, Marie Curie a cih en zong tampi tak hi siate in zong zang i ni na, tua Marie Curie a cih tua numeinu pen 1867 a a suak hi na mate, Poland gam mi hi na, amah pen hi bang ci dia, yupa pinya lam ahi zonga, daru pinya lam ahi zonga, tua nepe ni a Nobel su a ngah a masa penpen zong hi pah maw. Tua hi na, ama i tungtawn pana na lianpi tampi tak ong piangkhia e. In amau i hun lai-a zong kideidanna bel tampi tak om maw, kideidanna tampi tak om in numeite lal dih cih khawng zong amau zong, amau i gam khawng a zong na om dan hi tua kai ve maw. Ahi hanga tua kideidanna tampi tak kawmkal ah, sum le pai haksatna tampi tak kawmkal ah, tuate khempeuh kantan in ah, ama i sungah om mate hih theihna siamnate pen i bang ci dia, tua na na koih khong het vet lo in ah, tuate pen na sin toto, na sin toto in ah, na hanciam toto in ah, a tawpna ciangah ama i tungtawn a na lianpi tampi takte hong piangkhia ahihnate pen kimu thei. A diakdiak amah pen hih polonium a cih khong maw, hih radium, datsin hihte khong a na phuankhen nu hi pah ei va maw. In ama tungtawn a hih cancer natnate khong, yaunci dat, kuhthong maw, tuate khong piankhiatna i siapinu hi e maw. In ah ama tungtawn a a dang, bangci dih ahi, pathama kaba sit lai a bang ama i tungtawn a pen bangci dih ahi, mobile X-ray a cih bangci dih ahi, research khat mate ama i muhkhiatna tungtawn a galpi khat lai a, gal sungah a liam mi tampi tak nangawn zong pen, siavuanten mate hi ama i muhkhiatna tungtawn a tampi tak natna bangci ahi, liamna a ngahte nangawn in a damna tampi tak puh thei hi ci a, bangci dih a tamai om ahi ve hi Marie Curie a cih nu maw. Tua hi in ah amah pen numei khat hi lel nakpi in ah, a kideidanna hun zong amah zong na khangkhia hi hang a, tua kideidannate khong pen aman na kantan e na phu maw. Tua khit ciang a sum le pai haksatna cihte khong zong na giau tautau khol lo in ah, ama sung a hih theihnate, a hih thei zah a leitung bup a a na lak khat khiat ciang a tuni tu hun a ei a ding a tampi tak, natna lamah ahi zong a kuh theihna mate tampi tak, na hoihna manpha tampi tak hong piangkhia ahihnate le, bangci a mi tampi a ding a thupha ahihnate maw, hih nuclear lam teipan khong tawh kisai zong tua nu tungtawn a tampi tak kimuhkhiatna amah hong phuankhia in ah, numei khat ahih lel hang a pen ama tungtawn a leitung buppi a zel ding zah dong a na lianpi hong sepkhiatnate pen kimu thei ahihnate maw. Tua hi in ah numeite pen mi mawkmawk hi tuan lo a, numei khat lel cih theih nading om vet lo in ah, amah a tungtawn a mate i bangci dih a teipan ne pen nangawn ah Nobel suh bang nih a ngah hi in ah, tua hi in ah, na lianpi piang thei lua ahihna pen amaute tungtawn a kimu thei maw. Tua hi in ah amaute tung bek a zong, bangci a piang thei tuan lo in ah, numei tampi tak pen a ki-upcip mate, a khui a ngah kha lo tampi tak pen bangzah dong a om ding cih pen kimukhia thei e maw. Tua hi in ah amaute dan mah a numei tampi tak pen om lua hi, amaute hangin ah nepe tampi tak ah na lianpi piang thei ahihnate pen ken tua a tomno khat a tua ka tha lakna hong gen nuam ing. Tua khit ciang a hih pilna lam hi le zong, hih education lam hi le zong, i theihtheih zakzak sa, Malala mate tua bang, amah zong Pakistan te minam hi in ah, amah i a suahkhiatna, a piankhiatna kan leng zong khualian pipi pan a zong na suak dan hi tuak lo ei ve maw. Amah zong khuano khuata khawng khat pan a a na piangkhia hi lel in ah, ahi zongin amau zong amau gam ah pen amah bang, 1997 khawng a suak pan a na, ahi ciang a kum tawm mahmah lai maw. Tua hi in ah amau gam ah pen tu dong ciang mah pen kideidanna pen tam mahmah lai i thei hi in ah, kei sang bang bang a tam zaw a thei zaw vive hi in ah, bangci a numei le pasal pen kideidan mahmah, numeite bang pilna bang zong kha lo, ahi hang ama tungtawn a numeite in zong pasalte tawh a kibang a pilna zong khuan om hi, a khui hi om hi ci aman nasa tak a bangci a na pulak khia maw. In ah i theih bangmah kum 15 bang pha pan in ah, ahi hang a ama i tetcuah luatna hang a numeite in zong hih bang a khui ngah thei hi, pilna zong thei hi ci a na vei luatna hang a amah bang, bangci dih a, suamlupna bang a na thuak hi in ah, ahi hang Pasian in ah kem ci mai ni maw, ama tungtawn a na lianpi tampi tak bawl nuam lai man a, tu dong ciang nuntakna hi hong piangkhia in ah, tua ama i hangsanna mate bangci, bangzah dong a nuntakna, lipkhap huai zah dong a thahnopna thuak ta leh, letsuah vet lo maw, letsuah vet lo in ah, ama tungtawn a hih pingai lawkah nangawn a mate tampi tak numei le pasal pen tantu a khui a kingah thei lua hi cih khat aman hong thoh phuai ciang a, tua education environment khempeuh bang piang le zo zah dong a, amah Malala Foundation nangawn a phuan khen nu hong suak in ah, na lianpi piang thei lua maw. Tua hi in ah numei lel tak ci hang in ah, numei khat i aw khat nangawn in ah zong leitung tong bangci a lumlet zo ahihna mate en mukhia thei, tampi tak mukhia thei ahihnate mate in ah, tua pen hih a kilang zaw deuh a bangci dih a leitung khempeuh a lok zo ding zah dong a, a piangkhia numei nih, tua ken a nitak a hun tomno sung a ka na lehla pak hi in ah, tua hi in ah numeite lel dih cih nading thu om lo, numeite sung a zong na lianpi bawl theih nading, sep theih nading, environment ahi zong a ei a hoih lo khempeuh change theih nading a Pasian in ah ko numeite tung a zong pilna le theihna le ngaihsut siamna hong pia hi ta a cih khat mate. Tua hi in ah, tampi tak genkhiat khuan, ahih kei leh a khui tampi tak ngah lai leng pen hih sang a na lianpi piang thei zaw ding a. Tuni a amau Malala te hi zong in ah hih Marie Curie te bek hi lo a, Ei Zomite sungah zong amau zah khop mah a pil, a thei, a tei, thu ngaihsun siam Zomi numei pil tampi tak om ahihnate zong mate in mu, i muhsa om bang mah mu toto lai ding cih pen ken um ngiat ing. Amaute tung bek a Pasian in a sem hi lo a, eite khat ciat tungah zong Pasian in tua thupha hong pia hi a, i zatkhiat theih nading a hun le a khuai i ngah ding bangmah mate tua a kisam ahihnate zong tua kei ka thalakna tua hong hawmsawn nuam ing. Tua ahih manin Zomite bek hi tuan lo a, Zomi cih zong ei zong minam lakah minam khat mah i hi a mate, tun Pasian hehpihna tawh leitung level nangawn ah a kitai ziahziah hi ta in, tun zong ei Zoom a om teng zong leitung mun kiu pana Pasian in hong lamsang to ahih mana mate a kimu thei ahih manin numeite thasanna mate, pasalte tawh semkhawm, ngaihsutnate piakhawm a, thohphaw a mate, bangci a ma i nawt a, i gam i lei, i khua i tui hi zong a, ei Zomi sung mahmah zong a hoih lo khempeuh a change zo ngiat a, a hoih lo khempeuh a kikhak khempeuh a hoih lam a Pasian i lamlahna le makaihna le pilna tawh gawmkhawm a, i bangci dia Zomi numeite i nuntakna mailam kalsuannate a chengkhia zo i hih nadinga Pasian in Zomite hong lamsang to lai dinga, numeite a dinga zong lampi tampi tak hong kihong toto lai ding hi cih zong ken tua ta ka thangahna tua hong hawmsawn nuam ing. Tua ahih manin tuni in numeite i kipahtawi ni mate, a pipi saya numeite i kipahtawi ni ah hih numeite i thupitna i phawk ni bek hi lo in, tuni bek hi lo a, hih tuni lian ahih leh bel numeite zong thupi hi, numeite zong pasalte zah dong a na lianpi a sem thei hi cih numeite kipahtawi kik nading, pasalte zong zite tungah lungdam kik theih nading, innkuan sungah sanggam pasalte zong sanggam numeite tungah i lungdam kik theih nading mate numeite i thupitnate i kiphawk kik nading ni zong hi zaw hi cih leh mailam ah zong mate i a lianzaw bangci dia, lampi teng kihong a, numeite a dinga tampi tak na lianpi a kihon semsem nadinga i phawk nading ni hi bek hi in, tuni bek a numeite zahtak nading ni hi lo zaw in, i zahtakna pen nisim a mate a kizom paisuak ding hi cih tua i kiphawk theih nading maw, tua teng ken zong tua hong han, bangci hong hawmsawn ka thalakna maw, tua hong hanthawn nuam ing. Tua hi in lungdam peuhmah in hih numeite ni bel tampi tak gen ding zong om lai, om in cin, om kha in cin, den ciang siamah nute tungtawnin zong tampi tak za lai ni in, a diakdiak a hih Zomite sung mahmah a kideidannate zong om nawn lo a mate, numei lal dih cihte zong om nawn lo a, khawm leitung level a kitai vive hi tai ciang a, tua hih lei bangci dia, ko numeite mahmah in zong bangci a Pasian hong piak pilna tawh kopkhawm a mate in, pasalte khuah cawk kei ding cih bel hi tuan lo maw. Pasalte zahtak kawmin, bangci dia ko i nuntaknate zong a hoih zaw a sang zaw Topa'n hong kalsuanpih ding hi cih pen ken um ngiat ing. Tua ahih manin hih zahtakna ni, numeite pahtawina ni ah hih bangin hun ka ngah khak in zong ka lungdam. Tua hih bangin hih banga hun hong pia i Zomi makaipite mahmah zong ka lungdam ngiat hi. Nidang hun lai dang hi leh kote khong pau kha lo ding ung a, kote khong kihel kha lo ding ka hih manin hih bang ni hong piankhiat leh hih banga kote khong ka ngah mahmah zong tua zong numeite a dinga nong hon lampi honsakna uh, nong pahtawina ahihnate zong lungdam ko ngiat kawmin Zomi numeite tangin maw lungdam hong ko ngiat ing. A tawpna dingin dena i siapa i cih bangmah a numeite bel, dena cih bangmah a pilna bangzah i takah i nei zongin, siamna i tak bangmah, bangzah takin i nei zongin mate Pasian zahtak lo hi leng zong dena siapa cih dana kizang thei lo ding hang a, kuamah zong zahtak tuan lo ding mate. Tua hi in ka lungsim ah bel, kei ngiat i ka lungsim ah bel, numeite pil mahmah, i siam mahmah, i thungaihsutna a sang peuh i nei zongin, eite bel Khristian te hih bangmah a Pasian zahtakna nuai ah, i lutang peuh hi Jesu Khrist i makaihna nuai ah pasalte zong zahtak bawl kawm siam kawm a mate, ei numeite mahmah i nuntakna pen bangci dia, pilna le cimna tawh maw, khangto ahi ding pen le lunggulhna bangci lunggulhna zong hi maw in, dena i cih bangmah pilna kanda kima zong, bangci dia numeite zong pilna dena i siate cih bangmah pilna mah sinto in, laitan mah nei leng zong innkuan sung nuntakna ang nuam dinga, innkuan sung nuntakna nuam le i kim i pam ang nuam dinga, i kim i pam ang nuam ciang i gam zong nuam to dei manin pil numeite zong pilna mah zong tawh kicing to a mate kop to a hi leng pen i nuntakna i mun a zong sang semsem dinga, ong zai semsem ding hi ci tua ken ngaihsut, kei ngaihsutna hi maw. Ina lungdam peuhmah ina ka khum nading ina Lai Siangtho Paunak a lian 31 a neu 30na sunga maw, ngaihbanna pen zawpi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi, ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi a cih bangmah mate. Ina Topa a zahtak numei Zomi numeite ka hih nading uh le mailam ka nuntaknate uh zong ka muhnate uh zong zai semsem a, mi tampi a ding thupha ka hih theih nading un zong kote a ding zong thu ngetsak un cih tua teng gen kawm ina lungdamna ang ko nuam ing. Vekpi tungah lungdam. Lungdam mahmah ei, siamah. Tha ngah mahmah ngei in, tua dana thupitna hih banga a gen setset thei. Kawl pau a kigin in Zo pau a tua ciang hong gen thei. Kawl pau a gensak leng bang, Kawl pau a khatvei in gen kik in bang ci nuam phial ang ina. In, lungdam huai mahmah ina, angtan huai mahmah hi. Dena siamah nu a gen mah bang ina, kei bang ken tawmkhat tawh hong ka nu ka phawkna tawh hong gen teh pak leng, nute a om loh cianga, nute a om loh le ka pa ka hawmthawhna hi kei ina, ka nu hong nutsiat khit a, ka nu hong nutsiat khit a, ka nu i hong makaih nasate le ka pa i hong makaih zia maw, a kisapna tampi tak tel ing ina, in numeite in pen hun khat a na tampi tak a control thei Pasian a piak ngiat, bangci a khuak tai dan uh maw, a piak ngiat khuak a neite numeite na hi uh hi cih mate. Tua pen tha hong pia nuam ngeungau ing ina, tua nuntakna ka diakdiak ina, ka innkuan sungah nute i vaihawm zia le pate vaihawm zia pen a dan a kibat loh hang nute om loh pen keimah tektek in ka nu om lot loh cianga ka nu ka phawkna pen, aw, nute in hi zahta vaihawm zo cih maw. In kei bang, diakdiak a inn lamah singlu tawh singpuakna pana a khangkhia khat kai cianga, in nute i vaihawm zawhna le sep zawhna pen thupi mahmah hi cih. Tua ciangin ah ko Denmark gam bangah ka Prime Minister nu zong numei mah hi. Nidang ciang zong Zomite zong i gamah Prime Minister ding Zomi numeite zong hi thei hi hang. Tua ciangin ah a diakdiakin ah Denmark gamah pen numei gender maw tawh kisai pen a kideidan loh nading a kikhaktan ngiat ahih cianga gam mi suah theih nading sami puai a bang numei khen, numei le pasal khenna a phi ah na phi khelh a leh gam mi suak lo ding hi lian ahi ve. Tua zah dong cianga bangci dia numeite a thupitsakna uh maw tua, numeite gender a thupitsakna gamah om khat ka hihna tua tuang behlap pak ing. In gen nop tampi tak om, tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah zong siamahte in zong siate in zong gen khin a, Lai Siangtho sungah Sarah te, Esther te mate, tua ciangin ah Mary te bang Zomi numei tampi tak hong piang ding hi. Tun zong om khin hi. In tua ahih manin ah Zomi numeite pen kineusek lo ding uh cina, tua ciangin ah i kammal zat det kei bang hiam cih leh numei le naupang cih Zomite in zong i kammal khel ding zong om mate. Tua ciangin ah mailamah khangto semsem ding hi hang cih tua ken hong behlap pak ing. Tun ah Pa Mung, Pa Mung in ah, aman Norway panin ah Pa Mung in ah numeite thupitna tua hong gensak nadingin ah Pa Mung hun khat pia kik ni leh. Awle, tuni numeite thupitna gen dingin ka hun pha ngat hi ka ciangin lungdam hong ko ing. I biak Pasian le tua vaihawm makaite tungah maw. Hi na, numeite i thupitna gen ding kipan lian leng pen nambat khat lim in ah Lai Siangtho sungah en lian leng Eva om kei leh tuni eiteng kikho thei lo ding, eiteng zong a piang ngei lo ding. Hi cianga Eva mah tawh hong kipan nuam ing in ah. Tuate thupitna cihte, numeite in ah ta hong pai in ah, ta hong nei in ah cihna bek hi nawn lo in ah, tua tengah Satan i ze-etna hong lutna zong numei hi a, numei ka mawhsakna nopna hi lo maw? Ahi hangin numei i thupitna tua mah pana hong, Eva tungtawn ma ze-etna hong lut in ah tua tawh mihing kipai toto ci mai ni. In ah a dang tangthu tuamtuam, leitung tangthu, Kawlgam tangthu, Zo tangthu a zong en leng numeite i nasepna, panpihna uh le tate numeite tungtawn a hong pai ze-etnate zong pen en kik leng numeite i thupitna sungah hel nuam ing. In ah ci leng dena i gengensa bangma a diakdiak in ei Zomite in ah nute, nute i cih phadeuh pen nute in ah, ka nu gil sungah ka om a ni khat ni pana aman hong puato ngekngek ahih cianga hong puato damdam a kei a gil sungah khang. Tua pen ni khat thu ah a piang hi lian le zong ama dingin a tuampi khat hi thei kha ding hi maw? In ah nisim a hong puak toto cianga pen aman hong pua zo zaw ci mai ni. In ah tua thu kong gen ta dihdih pen bang hang hiam cih leh tuni tengah tanu khat nei ing. In ah khat veivei teh a nu buai manlahna buaina om lian leh ka tanu ka kep ding pen a nu i kep banga ken kem zo het lo e. In tua thu ka ngaihsut cianga bang hangin ka zi in ah a ta zo mahmah in ah kem zo, nuisak keuhkeuh zo, a an a lungkim a pia zo in ah kei a dingin ah bang hangin hamsa pen hiam, se hiam cih leh nute in ah hong khanpih a ni khat ni pana, from the beginning pana hong khanpih ngekngek ahih cianga amau hong pua zo zaw e maw? Pate a dinga pen tun a laklawhpi khat, honpi ni tampi lut khit cianga, puak khit cianga hong lut pan kai cianga ko a dinga hamsatna pawlkhat om maw? Tua pen kong gen nopna pen, ci mai leng, mun khat ah, mun pawlkhat ah dena i gensa thu sung khawngah zong i gen mah bangin ah, numeite lel dih khawng kici thei in ah, heng ah, tua pen numeite lel dih i cih leh ta kepna thu ah numeite lel dih pasal kuamah in ci ngam het lo ing. Ken ci ngam lo. A ci ngamte om le zong nuihsan lai ning. In ah kibang hiau lo maw? I talent pen, i puakdan pen kibang lo hi in ah. Tate leitung thu ah en kik lian leng zong pen, pawlkhat khat ah numeite in ah, numeite piang vet kei khawng a cihna mun a om e maw? In ah tua pen, ei kipattah zia tawh tampi kisai e maw? In ah nisimin ka sem toto, tawmtawm a sem toto hi lian leng ni khat ni teh kuamah in hong simmawh theih om lo maw? In ah, ta kep dan pen, ka ta ka kep ding dan pen ka zi kiang pana ka sin ngekngek, ka zi thu ka dot ngekngek kul. In ah tua mun, tua bangma thu pawlkhat gentehna inn sungah, sek khet nading ahih leh ka zi in kei hong dot kul in ah, tua pen a hang pen i sep ngei le sep ngei lo, i puak ngei le puak ngei lo bek tawh kisai hi in ah, khat le khat kizahpih nading, kisimmawh theih nading a om khol loh thu e maw? In Norway ka tun khit teh tun ka theih, ka tel semsem pen hih teng lian ah pen numei le naupangte i thuneih mahmah na mun kici in ah, i Zo ngeina tawh bel kilehbulh mawk ahi ve maw? I Zo ngeina tawh pen tampi kilehbulh in ah, naupang eite sem zo kenteh kici lo in ah, heng in a kum tawh kisai a, kum cing nai lo ahih leh, safety le security tawh kizom a pen, sawl theih loh ding thu om. sepkhuan piak loh ding thu om cih sim lo pen, ei tawh i koi bang ci ding, a kisap le hong kihilh in a, hong kipakta in a, kisem in a, numei aite sem zo kenteh cih kammal pen kizang ngam, kizang lo e maw. Bang hang hiam cih leh numeite in a, kei numei ka hih ciangin sem zo keng, kei ning zong ci het lo amau. Hanciam ding hing, sem zo ding hing cihna tawh hong kipan ciatciat in a, ka naseppihte, numeite kei sangin thatang zong hat zaw thei uh. Van khawng dom vikvik, vik ziazia lel. Ai hang amau ka bat lo na mun tampi om lel maw. Ai hangin, thu pawlkhat ah pen kei kum ham zaw ka hih ciangin a tui cong tam nei zaw in a, kei huhna hong nget uh kul leuleu maw. Tua pen a pianlan hi lel in a, numei hang pasal hang hi nawn khol lo e. Ei i a tui cong le i hi hang hi in a. Ei i biakna cita, i geina sungah pen tua dan, a tawntunga i neu a kipan pen numei ai le tua sem lo ding. Numei ai le tua sem ding, pasal ai le tua sep kul lo. Nung deuh ma, Siama Niang i, Siamung Tawng i zi, Siama Niang i, a reel khat ka muh khat pen a zinte khat in a, a zinte siate khat in a, numei naite mei hong ci in, ci in a, kiza nuam khol lo ai ve ci ai ve maw. In tua pen ei a lian pen mei ci, mei tawh ding pen bang numei bek i tawh thei maw, pasalte nong tawh thei lo maw ci ding khat. In a, i ngaihsut zia tampi i khel ding kisam sa hi. In a, tate, lai tawh gelhsa koih lo kaite, a dum an letin hong nung kaih tawh mai kaih ning in a, nau kep tawh kisai pen Zomi papite honpi khat in a, naupang kap le nau va khem sin aw. Numeite bek i sep ding dan khawng a kigen thei e maw. Nau va khem sin aw, nau va kem sin aw khawng ci in a. A taktakin pen i papite in a, ka pa gualte pawl in a maw. Ta honpi khat hong nei in a, tate an hong vak gilvah ding a amau nasep sum zon cih takah zong. Ai hang a tate tawh hong ompih ngei lo maw. Ompih ngei lo in a, tua tungtawn a pen nute kimuang in, nute bekbek kikoih in, nute i sep theih ding bek a kiseh e. Numeite bek i sep ding. Pasalte in zong a kisem thei lua hi vaw, a taktakin maw. In tuate a nop dan khat. In hi bel, ci mai leng, ka gen nop lian a pen i geina sungah ciangtanna tam lua e maw. Numei bek i sep ding, pasal bek i sep ding i cih tam lua e na. Tua hang a, sem ngei lo, a sem ngei lo khat pen kimuang zo lo e. Numei lel dih ci phaleuh i ve maw. Sekkhen ding ai le numei lel dih khawng cin. A han pasalte zong i khet cilin kisiam hi a, okay. A kisin tawm mah hi maw. Numeite zong a kisin tawm mah hi na. Tuni tuhunte leitung bup ah, numeite na, nasep hong sin mun khempeuh ah numei ka hi ta ci a sem zo kei ning ci lo. Ka hong pan ngengngek uh ciang a pen numeite zong nasep hong siam semsem, makaih zong hong siam semsem. Hi na, mun khempeuh ah pen a Siama Lun Lek i cih bangmah pen i approach khat hong siam peuh leute pasalte in kuaman hong dal zo kenteh. Hi na, no i thupitna pen, no ka thupit mah. Hi na, pasal pawlkhat in a hong gimsit le hong zawh lo ciang a hong phin thei kha ding, numei lel dih khawng hong cih khak le zong na thangpaih loh ding uh thupi. Na heh loh ding uh thupi. Hi na, sem ciatciat ding. In mun khempeuh ah sem nuamin lungsim tak tawh sem nuamin sem semsem peuh leng damdam a kisiamsiam ding in ah, give up kei peuh leng kisiam ding in mun zong kingah toto hi. Ci. Tua teng hanthotna i ci tam, in ah, numeite i thupitna ka phawk ciang dong maw. Tua teng gen hi phot ning. Lungdam. Lungdam mahmah ei Pa Mung. In thupi mahmah ei in tua leh, den ciangin ah Doctor Kenton hun pen in tua ciangin ah Siamah Don Lian zong den ciang a tawpna lungdam ko thungetna zong amah mah in hong neihsak ding in tuate tua mah in ah in hih ei tuni in ah hih dan a i gen theihna pen ZFU PDF Zoland i PR Public Relation i vaihawmna tawh i bawl ahih manin ah a diakdiak in ah ZFU sunga mate, mapang zong na, mapangte sungah zong mate numei tampi tak i thahatna hang le numei tampi tak i sepkhiatna hang tawh hih ciang i tun theih lam zong, numeite ZFU sunga mapang sia siamahte zong mate hih mun panin ah, hih host khat ka hihna tawh le PR pana mapang khat ka hihna tawh zong, ZFU sunga hih a diakdiak in ah hih revolution khit a mate mapang numei thupi tampi takte sung panin hih seppih lawm le gual sung siamah tampi tak sung panin ah a diakdiak in ah mapanpih sungte, tua sungah kuamah peuh mate pahtawina zong hih mun panin ah hong gen nuam ing. A hang in ah nasepna ah numeite i kicin bangci dia amau i sepzawhna pen tampi tak om ahih manin ah tu a diakdiak in ah revolution khit ah mate hih mapanna ah tampi tak kimu kha hi cih zong gen nuam ing. A diakdiak in ah kei bang mi za ka sepzawh loh hangin ah ka hih theih sunsun tawh ka sepna ah ka zi i hong panpihna, naukuai pan amau, amah i hong thapiakna om kei leh hih ciang pau zo lo. Tua pen kei a pen themcik khat ground a a nuntakna a kipikhiate a khawng le ground a mate haksatna kawmkal, internet haksatna kawmkal pan a a semte a bel gen vet zo. Ei internet hoihna gamdang sung a om nangawn pan zong maw, naukuai panin ah zite khawngin hong panpih kei leh i panpih theih ciangciangna nangawn pan zong kipang zo lo ding hi mawk hi. Tua manin ah numeite i kuamah in hih internet tung khawng a kimuh zaizai khol lo uh hang. A nungah mate hiah, siang gen mahmah, Pa Kamte zong hiah, Pa Dalte zong hiah, a zi nei nai lote hiah, tangvalte khawng ah zong, tua sungah zong mate a naukuai ah nute i thungetsakna kipan panpihnate tampi tak om. Nuten pen a tate uh pen hong panpihna, numeiten i sepna pen tampi tak a kimuh hi dan a, a langta a kimuh lo hang a naukuai ah support lianpi a om ahih lam pen tunin zong kipahtawi nuam le kitheisak nuam hang cih tua ken tua hong met bawl pak suak ning in ah, in tua khit ciangin ah, deni ka gen, thupi ka sak mahmah pen Lai Siangtho sungah ei mi sungah mate, numei upna tawh le a etteh huai, Lai Siangtho sung numei thupite, Sarah te zong dena ka gen mah bangin tuate bang pen ei mi sungah tampi tak zong kimu khin a, tampi tak zong mu lai ding hi manin ah, numeite ci-in ah, numei no numeite ci ciangin zong dena Pa Mung gen dan in ah, i aw zat dan, i kammal zat dan i siam kei phial zongin ah, numei lamte panin zong a positive in hong ngaihsak leu te zong a positive thuat thei veve hi maw. No numeite peuh hong kicih khak le khasiat bawl pah lo in ah, a positive lamin hong ngaihsutsak teitei leu te zong a positive result mah hong pai veve ding hi cih tua ken thang pe nuam ing ei. Tun ah Doctor Kenton in hun hong laksak hen la, tua ciangin ah Siamah Nu, Siamah Don Lian in tawpna thungetna, lungdam ko thungetna hong gensak dingin tua ma in a man zong gen nop om leh tua hong gensak hen la, Doctor Kenton hun pe masa ni mate. Sia Paupi a lem dia, i sam masa dia. Oh, Sia Paupi, Zoom sung, sorry. Ken a usa kai ciang. Oh, sir. Sia Paupi hun pe masa ni le mate. Sia Paupi. Sorry, tua mai. Hun a sawt lai mai ha. Ai, sawt kei, sawt kei, hun nuam takin hong zang aw. Ken, okay. Keimah i system khat pana screen, camera hong lo te a kidawk lo ding ka hih pen mangngilh pakin a tua hang hi. Telsiam maw le, okay, lungdam e. Sorry. Kei lam pan zong camera hong khat lo ka ciang a. Ina, a masa ina madaw lungdam kohna hi na, in cin i bang hun manpha a mate, numeite i ni ah hun manpha hun ngah thei ka hih manin ah, makaite te le hun hong piate tungah tan lungdam ko masa nuam ing. Cidamna hong pia Topa tungah zong lungdam ko ing. Tuna kong gen nop pen dena cih dan a, numeite pahtawina lam zong kitam ina zong hoih maw. Tua khit tak ciangin ah numeite thupitna te zong kigen ina hoih mahmah ina. Tun a themkhat, kei zong ka thu ka gen, ka kigingsa dan khat a hong gen zaw kei ning, themkhat a kigen kha nai lo teng themkhat hong gen zaw ning in maw. Tuate, kei a ding bel tawmte cih dan a, tawm pawlkhatte bel zi nei khin ei ciang a, bang a le kigen gawp thei lo cih dan khong om thei na. Ei a bel tu ciangciang zi kinei nai lo te ei ciang a kigen gawp thei cih dan hi. Nute bangzah ta thupi hiam cih pen tampi tak zong gen thei kei ning, ahi zongin ah, kei muh le bat ciangciang gen ning in ah, a kizat theihte hong zatsak un la, a kizat theih lote zong mahmah in ah, hong gen masa nuam, hong thum khol zezen ning maw. In ah, kei bang ka neu lai in ah ka nu in ah, kei bang lai maths lam khong kihai pian le maw. In ah tua pen khatvei sang lai kipah phot ei ciang a, tu nge dan hi pan a lai kia tawh kipan pah phot ei ciang a, tua le siama nu in ah, nute kiang gen in ah, tua dan, tua dan, na tapa pen tua dan hi ci gen. Tua tak ciang a, ka nu heh ding ka sak le na heh lo zaw in ah, aw hi maw ci in ah, a kik ciang a, a kik tak ciang siamate kiang a hawh a kik in ah, siama aw hoih taka hong hilhsak in ah ci in ah, pan khawng nek theih khawng ma puak ci ni. In ah tua dan hi in ah, tak ciang a siamate zong lungduai zaw deuh in ah, hong hilh tak ciang a kitel zaw deuh e maw. Khawng kitel zaw deuh in ah, tua dan khawng hong hih to thei in ah, numeite i, nute i thupitna pen tua pan a zong mukhia pah ing, bang hiam cih leh pawlkhatte hi leh ka tapa hong tua cihsak vial mahmah ci in ah sang khawng khelsak maimai thei e. In ah a hiang a, nute in ah tua dan hi lo zaw in ah, bang a le siamate kiang a hoih tak bang teng kisam ci dan khan a, aman zong hoih tak a hong train pah in ah, tua pan a hoih tak a slide bang kisim kik thei in ah, bang a le, tu ciangciang bang hi leh nidang a hamsa ka sak, maths hamsa ka sak penpen pen, tun baihsa penpen suak maw, maths le chemistry bang baihsa penpen suak. Sim bang ci leh nidang in ah theory Kawlgam a bang hi leh theory hong kisinsak tak ciang in ah tinsan hnit diakdiak bang, theory hong kisinsak tak ciang in ah, theory te pen hong kilut ngahsak ziau e. A bang hang a koi ci leh hi ci pen, hi pen hong piangkhia thei hiam ci pen hong kisin pia khol lo e ve. Hi pen theory mai ciang a, na lot ngah ziau ding na, bang lo kha, posa om le tua tuat suk ziau ding ci hi mawk in. Tua khit zawh tak ciang a siamate in ah, hoih tak hong sin pia tak ciang a, theorem pen bang hang a hi dan teng hong paikhia hiam, bang hang a hi pen hi ci dan kisang hiam, bang hang a hi ci dan a hong paikhia hiam ci dan a hoih tak a hong sin pia thei in ah tua pen hong hoih to mahmah mai ni maw. Tua khit tak ciang in ah ka nu nasepnate themcik khat hong gen ning in ah, ka pa bang hi leh, ka pa in khat vei ta gen thei e, aw, hi tawh kiho thei leng nak hoih piak ding cei, tua dan, tua dan hi ding bang ci pah leh, i nu pen a theih lo kal ah na kizen pah in ah, a tua tawh thinpi thei ding a amau na bang lo khat va hawh ai zong va hih ci dan hi pah e maw. I nute i siamna ci ni in, nute mah hang a zong, mite tawh siatsang i hong sinpi in ah, tua ciang a pa bang, zalian pipi zong tung ngei ci ni. Ei ngaihsutna, ei a ding a maw, zalian pipi hong tung zo to thei ci dan khawng i muh tak ciang, khit tak ciang sang siapi a sep sung lai bang hi leh, ka pa bang na mangngilh thei pha deuh ei ciang a, aman a zum khan a lut pah in ah, hi ci dan a a kisam ding teng, huam khawng bang khawng na teng hih semsem suk pah, huh seuseu pah ci dan in ah, nute hang a i pate zong hi ciang a tung thei hi, ci leng khial bel lo hi ci zong theisak nuam ing ei. Tua mah bang a, nute i thupit bangzah ta thupi hiam cih leh khat leuleu lamah en leng, ka lawmte khat maw, ina a min bang gen kei ning na, a man zong hi, Zoom zong en zong en mai thei, en zong en lo mai thei na, ahi zong na ang gen ning a man zong bel gen ding a ang phal lel in na. I ama bang hi leh ta thum nei ina, a zi neih ma pen i pawlpi sia zong hi, tang sia zong hi, pawlpi la nei, sang la nei, a hiang a zi ung neih tak ciang a, a sawt lo a pawlpi pan ong khawl vai tuamtuam hang ci ni. Tua tak ciang a, a sawt lo tak ciang a sang pan zong khawl, a sawt nak ciang a, sabuai thu khong suak ziau mai e. Ina cinopna tuak lo maw, koi ci dan hiam ci zong bel a teisei zong gen nawn kei ning na, cinopna numei hanga zong pasal pen deihtak a kikesuk thei na, numei mah hanga zong pasal pen deihtak a i paito thei ci ni. Tua dan om ahih man na numeite aw, no i panmun pen nakpi tak a thupi hi ci pen hi teng pan ong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh innkuan khat i sankhan nading ahi zong, niam kiasuk nading ahi zong numei tungah za phial kinga ahih manin i sepna khempeuh ah nupi i hihna ahi zong, i panna khempeuh ah pen na thupi ngaihsut ding pen thupi sa ing. Tua khit ciangin ah tamzaw ah pen single father ci pen om ngei lo ding a bel ka tuat hi na, a hiang bel Malaysia bel single father ka muh nih le thum, li le nga bang bel om ta sam maw. Pa in ah tate kemna a nu paikhia ci dan om zaw, om pian in ah, a hiang bel tam hi lo. A tamzaw a bel single mother tamzaw maw. I a pa paikhia in ah a nu in ah a tate kem ci dan bel tamzaw veve maw. In ah tate khansuah taktak pen numeite mah ahi ci zong mu thei hang. Hi ciang a USA, hi USA a tamara a 16na Abraham Lincoln hi tam maw. Amah zong a nu zawng mahmah uh hi napi in a nu in a Lai Siangtho tawh deihtak a pat ta ahih ciang a, America na, ama i cihtaknate hang mah in a, a nu i pattahsana hang mah in a, kumpi 16na hong sem thei ci zong pen kimu thei hi. In tamzaw in a i vekpi a zat khop theih ding na tu nong gen ning in a, Pasian aw bangci dan in i ngaihsun hiam cih leh, tamzaw in a Topa na aw za nuam den ing ci khong kici ve maw, i late ah. Kici napi in a, a hiang Pasian aw za taktak leng i mang takpi diam, zong zak nop takpi mah diam ci pen kingaihsun thei lo, kingaihsun kha lo thei hi. Tu in e le ei Pasian aw in bang i za hiam pen ci pen nakpi dan thupi hi. Samuel in zong Pasian aw a zak masak pen a naupan lai hi a, siampi Eli a nuntak lai hi a, a zak masak pen pen zong Samuel, Samuel ci a sam in a, thu a gen masak pen pen zong thusia hi pah phot maw. Cih dan khong in a, ama ding a Eli kiang a gen kik ding pen hamsa mahmah ding e. Tua khit tak ciangin a Pasian aw a za Abraham zong a zak sunsun ciang a gam pan a, a omna pan a paikhiasak, nuam a sak kim lai paikhiat kul. Tua mah bang a, a tapa, a zak sunsun ciang a tapa piak ding a ngen pah. Amah zong teicha ding maw, hih Pasian aw mah hi tam maw, bang hang hiam cih leh tua hun lai a, hih milim biate zong a tate pen meihal biakpiakna nei ngiat uh ciah ta ute pen. Hih pen dawimangpa lam pan hi ding maw, Pasian lam pan hi ding maw ci zong pen confuse mahmah kha thei ding. Ahi zong na Pasian aw pen aman nisim a a zak khat leh ciang a, Pasian tawh nisim a kizopna nei ciah Pasian aw ci pen nakpi tak tel mahmah maw. Tua khit ciang aman zong dong zel mah e, a hiang bangmah Pasian in a bangmah dawng nawn lo, ni thum sung khong. Ci dan hi na. Tua dante i ngaihsut tak ciangin a, nute in a Pasian aw pen bangzah ta thupi a, zuih ding zong nakpi tak thupi hiam ci pen kimu thei hi. Nu tampi tak zong Pasian thu zui a, Pasian tawh a tate pattate ka muh tak ciangin a, nakpi takin a ka lungkim ngeungau pha deuh hi. Na, hi ciangin a Pasian aw i cih tak ciang zong maw, khat veivei ciang tamzaw, bang a le, koi ci dan hiam cih zong assurance i ngah khit ciang nangawn khat veivei kilunghiang thei hi. Bang hang hiam cih leh, kei bang hi leh lunghian ngap peuhmah thei kei ve. Bang hang hiam cih leh, hih Paul bang hi leh, amah thu a va gen nading munah a pai ding nitak a, lunghiang ei ve, lau ei ve. Bang hang hiam cih leh, a hua Korin a te na a thah khak ding ahi zong, bang ahi zong, lau in a om, tua tak ciang Pasian in a hopih in a. zan laitakin Topa in mang sungah Paul kiangah a gen in ah, lau kei in, pau loin om kei in, thu na gen ding hi ci-in ah, Sawltak a lian 18 a neu 9 pan 10 ah kimu thei maw. Tua dante i muh tak ciangin ah, aw, Pasian aw pen hih ci dan maw ci-in ah, amah zong Pasian in lungmuanna pia ahih ciangah va pai. In a pai tak ciangah lau kei in ci pah phot le ciah Pasian kong ompih ding hi, ka mi zong om hi ci ciangah amah zong lungmuang e maw. Ahi hangah amah bang tom kaih, tom in kaih leng sat va thuak dikdek na a si dektak liang ei ve. Topa, kei bang hi leng Topa nong ompihna hih ci dan maw le cih dan khat ci nop huai veve maw, Pasian ompihna ci zong. Hin tua dan khat zong kimu thei. In khatvei ciang Pasian ompihna kut pen a koi ci dan hiam kici nuam thei hi. Nuntakna sungah tu laitakin ah ei hi i hun, Kawlgam hun siat hun laitakin ah khatveivei ei zong i teelna pen a koi ci dan hi tam maw? Ei teel man mah ve aw, i pai, i hih, i nasepte man mah ve aw. Pasian hong ompih lo i tam, Pasian in ei hong mangngilh ta i tam, i cih hun tampi tak om thei kha thei hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hong ompih gige hi cih zong i phawk ding, numei hi ta leh, pasal hi ta leh, tua lai sungah i om sungin ah Pasian pen i mangngilh lo ding. Khatvei te Pasian hong ompih nawn lo khong kisa thei ngin ah kilungneu thei e ve. Ahi hang Pasian in ah hong ompih mahmah hi. I sih dongin ah Pasian hong ompih a, nop i sak hun laitakin ah Pasian hong ompih mah bangin ah i dah mahmah hun laitak zong Pasian hong ompih veve hi cih pen i phawk gige ding thupi hi. I nuntak sungah a tom, a tawpna in gen leng, mihing in gen leng maw, numei bek zong hi tuan lo. Tuni International Women Day hi mah in ah, i tampi tak siaten zong numei thu tampi tak gen khin ei teh, ken tampi gen nawn kei ning in ah, a tawpna in ah kong gen nop ah, mihing khat i hih nak leh, mi cidam khat i hih nak leh pen ngimna gil, gelna te kinei in ah, khangno hi ta leh, ulian hi ta leh, khangno ten zong, naupang ten zong ka liat ciang cih khat om ei ve maw. Tua ciang khangno ten zong ka teek ma bek ci, a teek ten zong ka sih ma bek ci om. Na, ya, tua dan a ngimna gelna kinei ciat napi in bangmah kisem kha lo e. Bang ci leh, hih ci dan paito, hun teng paito tun a, zi ka neih ma bek, ka teek ma bek, ka sih ma bek ci dan a, kihi toto, kisot toto na, bangmah kisem kha lo thei maw. In ah pawlkhatte in pilna zong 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 na sem kha lo, sem man lo liang a zong. Pawlkhatte in lah sum zong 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 na, ahi hang a hamphatna, mipi a ding hamphatna kibawl kha lo. In ah tuni in ah kong cih nopna, mi nuntakna man nei i cih tak ciangin ah mipi a ding en bangzah ciang sem khiat khin a, bangzah ciang sem khin hiam cih pen, tua pen manphatna lian pen in ka ngaihsun hi. Tua ahih manin ah, hih ei i sepna khem khat peuhpeuh ah, ahih kei leh i ngim i gelnate pen tu mahmah in ah sep hun laitak mah hi a, tu laitak bang hi in ah nakpi takin thupi sem a, i piakkhiatnate, i hanciamnate pen nakpi takin hong thupi hi. In ah innkuan sungah i zong mate, i numeite mah in ah, numeite mahmah in ah, i thuman mate, thuhoih hong mu photphot leh ci ding hiam maw? Tua hong mu photphot leh na pen hong lemto in ah, i nasepna khat peuhpeuh ah zong deihtakin tha kinei thei ahih manin ah, tua pen numeite thupitna kong genna hi a, tua ahih man mah bangin ah i nuntak sungin ah ei a ding bek cih ciang zong ngaihsun loin, numeite in zong, i tu i ta bek ciang zong in ngaihsun loin, i gam mahmah ding zong ngaihsun kawm in ah nate, ngimna gelnate i neih ciat nading in ah tuni in ah kong hanthotna le ka khupna hi ding hi hen in ah, ka thugente tuni in ah hong khup hi mai ngei maw? Nakpi takin ah lungdam mahmah hi. A za mimal kim khat ciat Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le Sia Paupi. In Pasian thu tawh ahi zongin ah nu le pa tawh kenteh in ah hong hanthotna hong pia Sia Paupi lungdam in ah, in tu in ah Dr. Kenton in ah hong laksak in la, tua khit ciang Siamah Don Lian thungetna tawpna a man lungdam kohna tawh tuni i program mansak dingin, Dr. Kenton hun hong laksak uh leh. Lungdam ei, Tuni a mai-ah i makaipite, sia siamahte in ah a bik taka maw, a bik taka a khalkhal a, a gen khit ciang tha ngah lua ing, tha ngah mahmah ing. Ya. Pa Kamte, Pa Mung, Pa Dal, Siamah Lun Lek, Sia Paupite, kei zong a thugente uh tha ngah mahmah ing ci hong gen masa nuam ing. In Sia Paupi in ah ama thu hong gen leh kei a zong khat hong gen leng, a nu tawh kithuahna khat a tom mahmah in gen le hang. Ka tan 10 lai a, tan 10 phi khempeuh kibang lel ni. December, February ciang tan 10 kivuan ci dang maw. February kha ci dang. December pawl a pen lungkiatna dawi hong lut tek ai bang maw. Lungkia luai ta. Tua lai a ngaihsunsun, ngaihsunsun in tua ko hun lai bel chit kici se ve maw. Lai vuan lo ding in ah, a mai kum ciang vuan kik ai kei leh, a vuan ding in ah chit khia ding kici. Kei haksa sa lo mahmah ka hih ciang tua hih sawm. Ngaihsunsun tua hih sawm in ah, a tawpna ka pan zong, na kizawh kei lua leh nang thu thu hong ci mai ta. Tua leh thakhat thu a ka nu'n hong daih ci bia dai pen hong ci vat in ah, tua na chit dihdih sawm la sang kah nawn ken la, India lam sing va pawng ci mawk. Ka ngaihsutsut teh ngam ngiat lo. Gik sa lo mahmah. Hei, hi thei mahmah ngap kei tak hi ngei ka cihcih khit ciang a, tua kipan ka khentatna lai in ah, chit zong chit lo. Tua khit teh, a lai vuan zong ka theih bangbang a vuan in zong bel i mat zong hoih kei mai, 40 gual tam peuhmah. Tu dong mang man le hang, tensia khong phi ding kha mang kiman thei lai in ah ka lai sai. Kum khat bup ka sin zong thei lo mah hi veng maw, zing ciang a lai vuan. Tensia peuhmah. Kei bang ten, mathematics thu hi se lai tensia nit peuhmah koi cih ding cih kha mang a kisa lai hi in ah. Tua lai a cih dan a, a man khauh taka hong ci vat hi kei le bel zong ka bo a lampi kilaih thei ci ni. In tua teng a i numeite i nute hi ta le numeite i vaipawl, a dik a vai lianpi khentatna ah amau a zong khauh giap in ah hong hei thei maw. Tua khat Sia Paupi in a gen le phawk peuhmah ing. In tuni i International Women Day ci in ah, numeite ni ah a thulu bang na teel uh hiam cih ka et ciang a, rights, thuneihna maw, rights, justice, dikna le action, sepna ci. Tua numei khempeuh a ding in ah thuneihna, dikna le sepna ci hi in ah. Tua en ka et ciang in ah, tua leh thuneihna bang hi peuhmah ahi a ci ka ngaihsut ciang, tua a human rights cih khawng bang khawng zong simhuai mahmah, tuate zong thu tuam ci ni. A kei tua ka lungngaih ciang thakhat thu a ka lungsim sungah hong suak pen, thuneihna pen a Lai Siangtho pan en leng Piancil sunga, Piancil a lian 1 a neu 28 a Pasian mihingte a bawl khit ciang a, pung un ci ve maw. A pha in tampi pha un la, leitung dim zo un, tuipi ngasate tung, leitung a gamtangte, a nungta khempeuh tungah ukna nei ta un ci. Tua i thuneihna pen Lai Siangtho Genesis pek a Pasian in a uk theihna hong pia na hi mawk ve ci. Human rights hoih zak ciang a, a naingai tamate ding khawng pek a va koihsak lo a, a Lai Siangtho pan hong pai ngiat Pasian uk theihna. Mihing piak hi lo, Pasian hong piak hi lam i phawk mah huai mahmah. Ahi lam a thak khat kiphawksak hang. Tua ciang i naingai tama tawlai tama cin a, a Lai Siangtho a sim lo kei hong kisak kha mawk leh. A Lai Siangtho na sim leu cin. Tua Piancil a lian 1 a neu 28 a kong sim hi na. Tua uk theihna Pasian hong piak ma a lian 1 a neu 27 na en leu cin Pasian in a numei le pasal a bawl khit ciang tua uk theihna pia pan e. Adam a bawl khit ciang uk theihna pian tua khit ciang Eva nung bawl hi lo. Tua hi uk theihna ci. Leitungah pung ding, fruitful ding maw. A pha, pha tam a pha ding ci khawng. Pasian in numei le pasal Adam le Eva a bawl khit ciangah uk theihna pia pan hi. Tua ahih manin hih tuni a hih International Women Day a rights i cih uk theihna, thuneih theihna pen Pasian in ah pasal numei a bawl khit ciangah mihingte hong piak hi cih tua khat gen ni. Tua le a nihna dikna, justice i cih bang hi peuhmah hiam cih lungngai leuleu leng. Dikna cih pen hih i suahpih a i kel lawmte, lawmte ke ei mite in i kel ciang pianken i cih i suahpih hih theihna pen, hih theihna maw? Tua hih theihna pen za a za zatkhiatna hi ve, tua pen dikna. Tua i suahpih cih ciangin ah, hih mihing khempeuh pen Pasian in a numei a pasal khen peuhmah lo. Khen peuhmah lo, a suah kipanin ah hih theihna. Tun hi a siamah Lun Lek bang pen ci ni, tun Korea laisano a kipan sang, degree lianpipi ngah in, tua pen a hih theihna pen, a hih ei Zomi hih nidang khawngin ah a nupa a innkuanpihte hita amah mah zong a hih theihna pen aman ngaihsun kha lo dingin ah, kei tan 4 ciang bek hi lel ning e, tan 4 ciang bek hi lel ningin sing puapua mai ning na ci le zong, a hih theihna lam kithei lo kha thei ding maw? A hiang ong kaih in ah Korea khawng va tung in ah, tua gam tuamtuam, minam tuamtuam teng tua liangko kikim a sang kaih in hi thei kei lel. A degree bang ong khan toto in ah hi thei kei lel. Tua ciangah, aw, hih theihna a om mah a ve cih hi. Tua i ciah hih theihna i cih pen mihing sung khempeuh Pasian in ah ong homework a kipan mi khempeuh sung hih theihna ong guan in ah, tua i ciangin ah dikna i cih ciah tua hih theihna pen ciangtan lo a zaza i zatkhiatna maw? Tua thupi mahmah. Tua ahih manin ah hih i Zomi sungah zong numeite in hih theihna a nei lua. Siama Ngaih Lian bang ya om. I Zogam a ding, hih revolution a ding kipiakkhiatnate thupi mahmah. Piancit paina laibu khong ong bawlkhia ek cih khong. Hih ei sung mahmah zong i cihna maw? Midangte zong gen ding tampi om. Tua ahih manin ah dikna i cih pen hih theihna i neihnate zaza zatkhiat theih nading tua thupi mahmah hi. Tua hih theihna pen pasalte bek hi peuhmah lo, a kibang lo hih theihna nei kim hi hang. Tua ahih manin numeite hat zaw, pasalte hat zaw cih hi lo, i hih theihna kibang lo bek hi a, hih theihna pen Pasian mai-ah zaza kikim gai hi. Tua ahih manin ah hih theihna thupi hi ci le a tawpna action a ci. Action ah sepkhiatna ah bang thupi hiam cih leh, tua le i hih theihna pen ai kei i kivakna koici muh ding cih ong thupi leuleu. Ken tu lian laitakah ka suak kipan Pasian in hih theihna ai kei pianken siamna ong pia mah ding. Koi tengah tua ka siamna ka hih theihna ken koici muhkhiat ding cih pen i tut ngeungau le Pasian thakhat thu-ah i mit ong hongsak in nang tua hih thei cih zong om kha mai in cin heng om lo ci mai ni. A thu huampin gen le i hih theihna pen koi pan kimu hiam cih leh sem sin sin, semkhia sin limlim leng i hih theihna kimukhia e. I sepkhiat mateng kimu thei lo. Tua hi na, tua hi revolution a seppih a diakdiak a ground a PDF khangnote bang numei no om lua ken va mu maw? Amau zong i ciat leng a naupang no aih cianga zong ahi zong a tam ci kha thei kai ve. A hang amau tu kithuah ka muhte maw, a kilau, a lau liang kai ve. Nak hih thei lua kisa. Hih a laisai a thatang vai nangawn a za lauhuai. Amau deihtak kithreng thuak zo, sem zo. Hih a defense lama hih theihna tawh sep theihna khempeuh amau zong na sem thei takpi. Aih cianga tua ah a thupi ah sepna i cih ciangin ah ei le ei in zong gam le minam a ding, Pasian a ding semkhia leng i sep theihna kilangkhia semsem e maw. I sep mateng en zong thei lo kha mai. Tua khat. A nihna ah sepkhuan zong pia ding hi hang cih tua gen nuam hi ngei. Sepkhuan i piak mateng bel zong amau zong a sep theih lam uh kithei lo kha thei ding. Tua ahih manin ah a kuakua hih tangpi tangta kithuahkhopna, veng makai hi zongin, khua makai hi zongin ah, kipawlna makai, biakna makaite in ah numei cih khawng naupang cih deidan se lo in ah sepkhuan pia giap lehang amau zong sem giap ding in ah, amau le amau a kimuan zah sang in ah a khauh pai zaw zong sem lo del ding uh. Tua pen ei lam pan ah equal opportunity cih sep theihna i hon kul hi. Tua pen kideidan theih peuhmah lo, Pasian in ah mi khempeuh maw, a numei a pasal, a naupang, a kuakua sep theihna hong pia in ah sem ngam ni cih kawm le a langkhat ah zong sepkhuan pia ni maw, ciangtan kei ni, kham kei ni, dal peuhmah kei ni, semsak peuhmah lehang pen hih Pasian piak hih theihna cih potential pen hong kilangkhia ding hi. Tuni in ah numeite ni in ah Pasian numei pasal a bawl khit bekteh leitung ukna, ukkhuan a pia hi zen ei. Pasalte bekin na uk un zong ci peuhmah lo. Mihingte maw, ukkhuan piak pen mi khempeuh kibang hi hang cih tawh. Tua le hih theihna zat siamna thupi mahmah a, tua hih theihna pen kideidan vet lo. Pasal numei Pasian hong piak hi, tuate zat zangkhia ni cih leh zat khuan zong pia ni maw, lampi honsak ni cih tawh tuni kei hong kum hi ning ei le, lungdam mahmah ei leh. Lungdam ei leh, tun Siamah Don Lian in ah tawpna thungetna, lungdam ko thungetna hong neihsak leh tua mai in ah aman a gen nop, amah zong numei thupitna gensak leh bel sawt tampi tak zong a gen ding zong om in cin, amah zong Zomi sungah i angtanpih mahmah mate, hong nungak kik le bang i ut liang. Khat ai ciangin ah Siamah nu in ah thunget ma in ah a gen nop om le zong gen hen ah, tua ciang aman lungdam kohna tawh tuni i hun a khup hi ni cih tua gen nop hang a leh. Lungdam hei. Numeite ni in ah ko numei nih pha bek, hiah khuanyu tawh numei thum. Tam pha kei maw kong in ah. Kei tuni kong lutna pen zingsang lam kiko a, Sunday zingsang hi panin ah, zingsang lam kikhop phiat in nitak in kikhawm mai ni ngei ci. Bang hang a hong lut tantan ka hiam cih leh, nipi khat ah average maw, phianmia article khat ta at kei ve. Khat veivei thum ka zawh hun zong om ei. In ah, a diakdiak in ah Zonu Tongluan a diak ka kaihkhop hi. Numeite tawh kisai zong pen tampi thei nuam ka hih manin ah tuni hun hong pia maw, Sia Na Lian tungah le noteng tungah zong ka lungdam. In ka nungah Zo nik, Zo puan a tengteng pen 2015 lai-ah Zomi numeite delegate teng maw, New York ah UN zumpi ah meeting ka, Zomi numei min tawh meeting a kikah masa pen hi ve, 2015 March kha ni 7, ni 8, ni 9, ni thum va khel thei. Tua zong Zomi numeite zong UN dongah maw, Topa nong lamsang hi cih zong theisak nuam. In ah 2015 ko pai kum in ah bang kilim gen mahmah hiam cih leh, 1995 kum a Beijing ah maw, Beijing Sengam Beijing ah, Beijing Declaration ci in ah, ကြွေးကြော်သံ ci in ah. Tua pen 1800 kim a Europe ah i pite in ah amau na nasem khin mawk ei ve, 1800 khawng. စစ်မှုထွန်းကား i cihcihte pawl lai hun a na nasem khin in ah, numei pasal kideidanna, lo a khah kibang lo maw, gender kideidan a tuamtuam numei ahih manin ah cihte pawl khawng pen i pite nasia taka na thuak khin in ah, den a Siamah Nu Lun Lek in ah a gen mah banga 1910 khawng cianga 1800 ah a kipeipei uh pen a kum 100 phial mah a kipeipei hi mai uh ei maw. 1910 khawng cianga numeite ni cih hong om pan e. In Zomi numeite UN ah ka lut thei uh pen 2015. In Beijing Declaration ci-in ah, numeite suahtak nading mah ahi uh pen 1995 ci leh ko pai kum a kum 20 hi khin. Kum 20 hi khin in ah kilamdang lo lo ci ni, numeite in ah lungkim za a bangmah a khua ni kingah lo. In ko pai pen zong tun kum 10 val leuleu. In ah lungkimna om thei lo, kipeipei e maw, kipeipei. In ahi hang maw, ahi hang Zogam hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, tampi tak mah numeite in a khua ni maw, suahtakna kingah zaw deuh. Falam, Khalkha, Tedim ah en leng ah, Falam lam, Khalkha lamte in ah a ta numeite uh zol hi hlial a koih in ah, ei Tedim lamte in sila bang a koih mawk hi ve, na sawlsawl, na sawlsawl mai. Numei ahih nak leh na sem ding cih khat hi in ah. Khanglui lai bang a an su thei in lo kuan thei leh pen mo dia kila pah zawzen ei ve, na sem ding bek hi zawzen. In tua pen Pawi lamte in ah numei a bawl dan leh ei lamte in ah Zomite numei i bawl dan pen kikhai mahmah. Amau inn sunga zol hi hlial a koih in ah pasal hoih penpen mah zonsak pah, a mang theithei dia bawlsak maw. In a hiang Zomite in bel na sem ding cih khat pen tu dong mah i lungsim ah om ei ve. In tu hun ciang zong maw, tu laitak bang a Kawlgam buppi in i kihtak mahmah khat bang pen numei hi mawk in ah, thong sungah koih cih takah i koih khat pen i kihtak man hi zen in ah, numei khat a kihtak man uh a hi tengah a kithuak hi zen e ve, tu laitakah i thuak. In tua hi in ah, tu laitak in ah, nui uh tawh la hi maw. I om ciangin zong numeite in zong nasia takin ah kihel thei uh ahih manin ah angtang mahmah hang. Tun May kha ni 4 ciangah Siallum Day ci-in ah ka pintet laibu sungah ka an mah banga, Siallum ah Mangkang kumpite i do laitakin zong i pite nasia taka panpih ei ve. Thauvui sukpih uh maw, galhiam a tuamtuam bawlpih uh, siksekpih uh. In ah Siallum bangah bangci gen uh hiam cih leh, Mangkangte i dona ah i sisan pen ci, Siallum kulh ah hawktui luan bangin luang hi ci. Tua tengah zong i pite nasia taka hong panpih. Tuhun ciangin zong hiah maw, Spring Revolution, Nui U Tawlanyi ah zong numeite nasia takin ah kipanpih ahih manin ah, bangci dia, angtang mahmah, gong yu maw, angtang mahmah ing. Kei lam panin ah bangmah huhzawhna ka neih loh hang, numeite in zong maw, hih Kawlgam suahtak nadingin ah, Zogam le Zomite suahtak nadingin ah numeite in ah mapang hi ung cih zong hong gen nuam ing ei. In ah 1800 lai in ah i pite na kipei. Tua ciang Beijing Declaration ci-in Sen gam ah zong kibawl. 2015 ciang zong Zomi numeite UN ah kihel thei. Maw. Tua dan ah a kihih tohtoh pen nuntakna tampi tak kikhai. Muhna zong tampi kikhai. Den in ah a hoihna vive gen hang in ah, tu laitakin Zomi nupite pen bang dan a minthang ka hi uh hiam cih leh, biakinn sungah lamlam uh in ah, biakinn sungah Zion ci maw, khatvei deuh a mah suhte gen hi. Biakinn sungah Zion ci, a pualam ah Lion ci. No bel den in hong phat lo kha uh cin. Biakinn sungah pen Zion, Zion cia lamlam, a pualamah pen lion tam mahmah hi ci. Zangkong le Mandalay khawng bangah ei mi nupiten bangteng ho sawl uh ai tam. Ompih numei no thumthum bang nei uh, kei bang ka lungkham e. Khat i sawl ding pen kicing mahmah kin ci leng maw, thum bang a nei uh hi na. A tua zong hi lo maw, tun zong za le deih kei ve, Mandalay khawng, Zangkong khawng a nupiten ompih nei ina. Sia Kham Khual in i tate pen ngek bawl lo liang ina, inn limah ngavok banga kualsak ngeungeu in cina. Gamdang ung tun uh cianga sun tawh zan tawh a tate uh na sawl lo, ompih thumthum bang nei uh cianga, gamdanga ung tun uh cianga, tuate pen sun tawh zan tawh na a sep uh cianga i lawmte pen ung buai lo ta ei ve. I tate inn pana pantah lo i cianga maw, na sem thei lo, a sawnna ciang deih loh teng piang e. Inn pana nute paten hoih taka pantah lo i cia, tua zong denin ka hoihna bekbek uh gen uh cina, i nute hong pattah loh manin gamdangah maw nau khangno tampi tak a kisia om ei ve. Tua zong tuninah Zomi nute, numeite an i theih dinah, i tate pen ina na sawlsawl ding, na sawlsawl ding, na sawlsawl ding, na sep pattah ding. Kei bang ka tu, ken tu li nei ta. Ka tu u pen pen in ka tanu na a tapa pen na sawlsawl sawlsawl ai cianga, amah zong gim kisa ai cianga, nunu, nang na neu lai-a na nu in nang sawlsawl maw ci kik zazen e. Tua daninah, denin hong phatphat uh cinah, ken bel ka thanemna uh tampi maw, deninah siate khat in zong zi a neih tak ciang a nasep teng tan, sabuai thu a om cih khawng pen zite tawh kisai hi ve. Hinah zi hoih le hoih loh pen pasal, a pasalte en leng a zi tuak maw tuak lo cih khawng hi. Doctor Kenton bang lau liang vak hinah. A hoih lohna tam ngen leng lau liang in. Hinah numeite i muhna pen nidang tawh kikhai maw. Tua ahih maninah Zomi sungah zong numei pil, numei siam tampi tak tun hong om ta maw, hong om ta, hong om ta, lungdam mahmah hi pen. Pasalte na nong panpihna uh le a khun i nong piakna uh hi. 1800 lai khawngah i pite a na kipeipei pen tunah maw, tampi tak mah numeite na suahtakna ngah ung. Hi pen pasalte nong panpih man mah uh a zong suahtakna a kingah hi cih zong pasalte tungah lungdamna hong ko nuam ing. Spring Revolution a hong kihel naute, naunute, naupate tungah zong lungdam mahmah ung ei. Topa na a sawt lo inah gualzawhna hong pia deih maninah i thungetnate hong tangtung ta ding hi cih zong hong gen nuam ing. Lungdam ei, ken thu hong ngen ning. Topa Pasian, leitung bupah numeite na a suahtak nading unah, kha thu a suahtak nading, lungsim thu a suahtak nading, taksa thu a suahtak nading inah, na hanciam uh ka pite unah Topa, a khang a khang inah na hanciam uh a, tuni tuhun inah zong Topa Pasian, hih bang a hanciamnate uh phawkkikna, numeite manphatna phawkkiknate bawl thei ka hih man uh la lungdamin na hehpihna hong phat ung. Vangliatna, minthanna, ukzawhnate nangmah i tawntung ta hen. Leitung buppi ah Topa Pasian, tuni tuhun inah numeite manphatna a kigen cianginah numeite in zong ka manphatna uh thei a, aw, ka lungsim ngaihsutna, ka gamtatnate uh kipuahpha semsem a, leitung a zem zo semsem dinah leitunga om numeite thupha hong pia ta in. Numeite hong makaih ahi pasalte mahmah zong a thakin thupha hong piaksak a, numei le pasal mapang khawm inah leitung a puah nuamte hong hisak in. Leitungah daihna a piangsak nuamte hong hisak ta in. Tuhun tu laitakin a galvai inah Topa galtai a, an nek dih zong nei lo a, silh dih ten dih nei lo, sinkham lungkham mi za tampite phawk hi ung. Amau zong Topa thupha hong piaksak inla, galveng mengmeng inah, gam nuamah teng inah, nangma hoihna a phatphat thei dinah numei naupangte hong zang ta in. Hih hun sungah ka zakte uh Topa manpha mahmah hi. Ka nuntakna ciat uh ah, ka innkuan ciat uh ah, ka pawlpi ciat uh ah, ka minam ciat uh ah ka zat theihna un thupha hong piaksak in. Hong makaih sia siamahte tungah zong lungdam hi uh, amau innkuan ciat thupha hong piaksak ta in. Cidam taka bangmah nawngkaina buaina om lo, nuam taka nong zawhpih lungdam ko in, Topa Jesu min suangin na hehpihna phatin thu ngenin, Topa Pasian lungdam hong ko ung, ka Topa le ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, online pana hong en kawm a peuh zong. Lungdam mahmah ei, cih tua tawh live hong khak hi nung ei le, Topan thupha hong pia hen aw, numei khempeuh.